Yiğit'in de bir Wop'un CTO'suyum. Yiğit benim söyleyeceğim birçok şeyi ufaktan bahsetti. O konuda biraz haberim yoktu sunumundan. Kızgınım yani kendisine. Ama benim örneklerim büyük ihtimalle sizin günlük yaşamınıza daha dair, günlük yaşamınızdan örnekler almaya çalıştım. Amacım, baştan önce onu anlatayım. Datanızı AI yardımıyla analizlerinize nasıl çevirirsiniz? Bir analiz yapmak istiyorsunuz, bir tekstiniz var sadece. Yöneticiniz olur, patronunuz olur, kim olursa olsun ya da kendiniz sadece elinizde bir cümle var aslında. Şöyle bir şeyi, böyle bir analizi çıkartmak istiyorum. Bunu yapay zeka, işte LLM'ler kullanarak önce nasıl yanlış yaparız? Sonra aslında bu yanlışı nasıl düzeltir ve gerçekten istediğimiz analizlere ulaşırızla ilgili. Rank Tracker'ı burada anlatmama gerek yok sanırım ama işte Google'daki çok temel anlamda pozisyonlarınızı takip ediyoruz. Ve bunun etrafındaki bütün verileri takip eden tool'lara diyoruz. Rank Tracker'ın sağlayacağı çeşitli şeyler var, faydalar var. Yani burada işte competitive analizden ROI'ye, optimization'a, trend hepsi olabilir. Ama biz daha çok burada genel Rank Tracker'ların vermediği sizin custom ihtiyaçlarınız varsa onları çözmek üzerine çalışacağız. Dediğim gibi tamamen pratik üzerine gittim. Yani teori üzerine değil, use case'ler üzerine bir şeyim var. IKEA'nın verilerini kullanarak, IKEA'nın verilerini dediğimiz aslında IKEA'nın kelimelerini WOP üzerine track ettik. Bunları en son WOP'tan BigQuery'e aktardık ve bunun üzerine çeşitli case'ler oluşturduk. Case'lerimiz şu, birincisi IKEA'nın gardening kategorisinde yüksek fırsat sağlayacak kelimelerini bulmak. Bunu Rank Tracker'lardan kolayca alamayabilirsiniz. O yüzden buna data üzerinden kendimiz bir analiz yapmamız lazım. Çok basit bir prompt'a girdim. İşte elimizde sadece bu cümle var şu anda ve bunu direkt şeye attım. LLM'e attım. Dedim ki arkadaş benim datam BigQuery'de, ben Amazon ve Argos'a göre rakip olacak ve yüksek fırsat sağlayacak kelimelerimi bulmak istiyorum. Tabii ki AI saçmaladı. Çünkü data hakkında hiçbir şey bilmiyor. BigQuery'de olması onun için bir anlam ifade etmiyor. Datanın ne olduğunu bilmiyor. Şurada gördüğünüz gibi kategori gardening diyor. Böyle bir data yok. Şu üstte uydurduğu şey. Yani Yiğit'in anlattığı halüsinasyonun her şeyini gördü burada. Çünkü elinde hiçbir şey yok. Siz ona hiçbir şey vermeden. Yani genelde yapılan yanlış budur. Direkt soruyu sormak ve öyle böyle hani tanrısal bir güçle sizdeki bütün bilginin de onda olduğunu varsayıp ondan cevap beklemeniz gibi. Bu imkansız. Buradaki gibi fail edecektir her seferinde. Bunu milyon kere denesiniz, milyon çeşitli denesiniz. Bu arada her seferinde cevap verecektir. Yani LLM'in de öyle bir kötü özelliği var. Bilmiyorum demiyor. Kesinlikle size bir cevap veriyor. Saçmalıyor. Yani çocuk gibi, benim 2 tane çocuğum var. Onlara da mesela 4,5 yaşında birinde soru sorduğum anda cevap veriyor. Yani hiç bilmiyorum demiyor ya. Bilmiyorum kelimesi yok onun için mesela. Soru soruyorum böyle diyor. Ve o kadar emin ki. LLM'ler de aynı. Hiçbir tereddüdü yok. Size query yazıyor bakın. Bu arada bu query BigQuery query'si. Yani BigQuery'de gerçekten böyle bir veriniz olsa bu query çalışır. Ama veri yok ve ben veriyi bilmiyorum demiyor size ve cevap veriyor. Peki biraz daha geliştirelim biz bu şeyi. Veriyi veriyorum. Yani biz DDL denen bir şey var. Veri tabanının yapısını anlatıyor. O DDL'i prompt'a veriyorum. Sonrasında aynı soruyu tekrar soruyorum. Aynı cümleyi tekrar veriyorum. Bu arkadaş yine patlıyor. Çünkü sizin için anlamlı olan type, device gibi veriler sizin çünkü sektör bilginizden dolayı anlamlı. Bu arada sektör bilginiz olmasa başka birine söyleseniz bu veri yine anlamsız. Onun da sektör bilgisi olmadığı için bu veri onun için yine anlamsız hale geliyor ve aslında şurada göstereceğim gibi type kısmına eşittir gardening diye uyduruyor. Çünkü type'ın ne anlama geldiğini bilmiyor. Aslında bizim burada type'ımız organic, feature snippet gibi değişik search feature'lar buradaki type. Ama bunu da bilmiyor. O zaman bizim biraz daha ileri gitmemiz lazım. Burada önemli olan adım adım düşünme. İşte chain of thought olabilir ya da onu adım adım düşünmeye yetmek gibi şeyler olabilir ama öncesinde bizim adım adım düşünmemiz lazım. Bu arkadaş ne biliyor? Bizim elimizde ne var? Bunun hangisi BigQuery'de çözülebilir? Yani bizim datamız üzerinden çözülebilir. Hangisi zaten bu verinin içinde yok? O yüzden adım adım düşündüğümüzde mevzu şuna geliyor. Bizim datamızı önce bir arkadaşa açıklamamız lazım. Burada gördüğünüz gibi deminki data yapısının yanının hepsine ufak cümleler yazdım. Ne olabilir, nedir, ne değildir gibi açıklamalar yazdım. Yine aynı query yazdım. Bu sefer bu alt tarafta gardening kategorisinde olup olmaması seçeneğini çıkarttım. Çünkü bizim yukarıdaki datamızda gardening diye bir şey yok. Gardening keyword'ün anlamsal bütününden çıkartacağımız bir şey. Yani içinde bir
garden'la ilgili, bahçelerle ilgili bir şey geçiyorsa o gardening kategorisine girecek bizim için. Ve dolayısıyla kelimeleri anlamak lazım. Peki kelimeler ne? İlk adım bu. Kelimeleri çıkartmasını istedim. Yani bizim Argos ve Amazon'a göre yüksek rekabette olduğumuz kelimeleri istedim. Sonra artık aslında el elemi kullanacağız. Bu sefer ya bu SQL çok önemli değil ama teknik olanlar için tamamen çalışan bir SQL. Yani bunu alın, kopyalayın, yapıştırın. Direkt size istediğiniz rekabete yönelik Amazon ve Argos'a göre rekabet olan, IKEA ile rekabet eden kelimelerin tüm datasını veriyor. BigQuery'de direkt alıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz ve çalışıyor. Burada bütün kelimeleri görüyorsunuz. Ama ne eksik? Kategorileme eksik. Dolayısıyla şöyle devam ediyoruz. Biz bu solda gördüğünüz verileri, kelimeleri alıyoruz. İkinci bir promptla bu kelimeleri veriyoruz. Bu sefer diyoruz ki tamam kelimeleri artık opportunity, fırsat, Argos, Amazon falan kalktı ortadan. Çünkü biz zaten bu elemeyi yaptık. Dataya ulaştık. Sadece kategorileme kaldı. İkinci şeyde diyoruz ki bizim bunda gardening'le olan ilgili olanları göster bana. Yani içinden seç. Categorization. Çok kolay yapıyor. Çünkü anlamsal olarak bu kelimelerin hepsini anlıyor. Ve bize o koca havuzun içinden 10 tane direkt kategoriyle ilgili olan kelimeleri çıkartabiliyor. Birinci case buydu. Dediğim gibi yani step by step düşünme ve bunu hem kendi datamızda hem ona düşündürtme ile ilgili bir yol izlememiz lazım. İkinci case search intent. Çoğumuzun bildiği aslında arayan kişinin niyetini okumayla ilgili bir durum. Şimdi step step düşünmeye burada başlayalım. İlk kez de düşünmeden direkt girdik, patladık. Hadi düşünelim biraz. Şimdi datayı nereden alacağız? BigQuery'den alacağız. Güzel. Tamam mı? Sonra search intent'i kimden alacağız? LLM'den alacağız. Çünkü BigQuery'deki datamızın üzerinde search intent ile ilgili hiçbir şey yok. Search intent biraz daha kontekst kelimeyle alakalı bir şey. Birinci prompt. DDL'i veriyoruz. Yani dediğim gibi database yapısını veriyorum. Sonra da diyorum ki arkadaş bana top organik keyword'leri çıkart. Prompt 2. Bu sefer keyword'leri aldım. Bundan sonraki iş aslında o keyword'leri öğrenmeden search intent çıkartmak. Ama search intent nedir? Dediğim gibi bakın bilmiyor gibi davranmak üzerine işlem yapıyoruz. Önce arkadaşlar search intent'i anlatmamız lazım. Tabii bu search intent'i siz anlattığınız gibi normal ilişkilerinizde de olduğu gibi sosyal ilişkilerinizde senin anlattığın da karşı tarafın anladığı aynı olmayabilir. Burada da aynısı geçerli. Senin anlattığın, anlatmak istediğin LLM'in kendi vektörlerini uydurduğu zaman olacak şeyle aynı olmayabilir. Dolayısıyla biraz da örnek vermek lazım. Tiplerini vermek lazım ve search intent'lere kelime olarak örnek vermek lazım ki iyice o düşünce akışına sokalım LLM'i. Yoksa öbür türlü yine büyük fail edecektir. Bu arada ben bunların hepsini yaparken tekrar fail ederek, fail ettiğinde görerek yaptım yani stepleri yaparken. En sonunda arkadaş ben sana bu 3 bilgiyi verdim. Artık sıra sende bana bu analizi yapmanda. Devam edelim. Deminki gibi birinci query bu. Deminki üstteki ilk query'de yaptığım DLL'in ve açıklamalarını verdim. Altta dedim ki işte bu tarihte birinci pozisyonda olan organik kelimeleri ver bana. Domaini de IKEA.com olacak. Direkt bize çok basit bir query yazdı ve bu query'nin sonucu olarak şeyleri aldık, kelimeleri aldık. Bir sonraki adım, şimdi kelimelerim bu. Bayağı uzun bu arada, araya 3 nokta koydum, çok fazla var kelime. Şimdi asıl prompt burada. Burada bütün hepsini okumamıza gerek yok. Şu kalın yerleri okusak yeter. Search intent ne demek? Bunu aldım. Bu arada bu yazıyı da kendim yazmadım. Yani behind the scenes'i anlatırım yani. Bunda bir tane blog yazısı buldum. Hatta 2 tane buldum. 2 tanesini Yiğit'in bahsettiği Claudia'ya verdim. Dedim ki bunları özetle. Özetini beğenmedim. Bir şeyler daha eklettim. En son şu özeti aldım elime. Ha dedim bundan anlar deyip bunu kullanmaya karar verdim. Yani promptları da laps diye hani böyle bulmuyoruz. Hani ha ben buna böyle bir prompt yazayım kesin çalışır demek yok yani. Biraz promptlar üzerinde de mümkünse LLM'le konuşarak çalışmak da çok faydalı oluyor. Hani kendi kendinize çalışmaktan bahsetmiyorum. Yani işte dediğim gibi Yiğit'in, Yusuf'un dediği gibi bir beyin işçisi olarak o arkadaşı kullanın. Özetle bunu. Bu özeti beğenmedim. Şundan bahsetmemişsin. Bunlar eksik. Yani dövün. Ben çok güzel dövüyorum bu arada. Mesela Yiğit'in promptlarını ben birebir çalıştığım için biliyorum. Çok kibar düşünüyor. İleride AI'lar başa gelirse, bizi yönetmeye başlarsa bana kötü davranmasınlar diye. Ben orada biraz daha kendimi güvende hissediyorum. Nedense çok kaba davranıyorum yani. Bu olmamış. Bunu yapamamışsın. Bunu niye yazdın? Direkt sert giriyorum yani arkadaşa. O da çok güzel kendini düzeltiyor bu arada. Daha sonra örnekler verdim. Yani navigational intent'e örnek, işte informational'a, commercial'a vesaire hepsine çeşitli örnekler verdim burada. Bu arada bu örnekleri de
tekrar aldım, bir arada kendisine de yazdırdım. Yani bu anladığımdan bana örnek çıkart diyerekten aslında ilk kısmının, promptumun ilk kısmını yine kendi anlamı düzeyine göre kontrol ederek üst tarafı tekrar düzelttim. Yani dediğim gibi bu konteks ya da bu yazı tek seferde oluşmuyor. Dediğim gibi git gel bir şeyleri var, tekrarları var bu işin. En son ne istediğimi söyledim ve birinci prompttan gelen, SQL'den gelen datayı da en altına yapıştırdım. Bu arkadaş çok fazla bla bla yapıyor bu arada. Çok fazla kafa ütülüyor. Yani tekrar bana şurada bla bla kısımlarında tekrar navigational intent ne demek açıklamış, bilmem ne açıklamış. Hiç istediğim şey değil. Biraz daha promptumu geliştirip aslında onları açıklamamasını sağlayabilirdim ama buradaki hatayı da görmenizi istedim. Dediğim gibi burada bir sürü hikaye anlatmış ama benim asıl aradığım navigational search, işte informational search ve hepsine, bütün kategorilere örnekler burada gözüküyor. Hepsini içinden seçip kategorilemiş. Şimdi burada nasıl yapıyoruz işte? Steplere tekrar dönecek olursak. Önce elinizde ne var? Onu iyi bilmek lazım. Yani datanız nedir? Ne gösteriyor? İçinde ne barındırıyor? Bunu bir kendinizin bilmesi lazım. Bu arada bunu bile onunla konuşarak öğrenebilirsiniz. Yani atarsanız DDL'ine ne anlatıyor dersiniz. O işte type için gardening kategorileri anlar. Type o değil bu dersiniz falan diye böyle konuşmayı da geliştirebilirsiniz. Daha sonra onun için stepleri ayırmak lazım. Yani bunun hangisini LLM neyle yapacak? Baştan dediğim gibi bir cümleyi verip dünyayı beklemek imkansız. Bu arkadaş ne biliyor? Hangisini hangi steplerde yapabilir? Bunun hangisini LLM'in alıp dışarıda yapmamam da lazım. Yani örnek veriyorum, BigQuery datanız varsa LLM'den direkt taramak yerine, yani öyle bir imkan yok şu anda da belki çok daha farklı sistemler yapabiliriz. Ama ChatGPT'de bunu yapamazsınız direkt. Önce ondan query isteyip, query'yi çalıştırıp, gelen datadan belki de bir CSV örnek verip, bak bu data geldi ama ben bunu istemiyordum, böyle bir şey istiyorum deyip onu query düzeltmesini isteyip vesaire, bu stepleri tek tek işleyip birinin çıktısı, nihai çıktısını diğerinin girdisi olarak adımlarda kullanmamız gerekiyor. En solda da kırmaya çalışın. Yani siz bunu sürekli olarak kullanacaksınız. Yani örnek veriyorum. Sizin sürekli bir search intent analizine ihtiyacınız var. Keywordleriniz, kategorileriniz, domaininiz sürekli değişiyor. O zaman kırmaya çalış. Araya zor bulunabilecek, intentinin böyle garip olduğu kelimeler atın. Bunu bul deyin. Bulamasın. Sonra onu bulacak promptu geliştirin. Yani yaptığınız şeyi sürekli kırmaya da çalışırsanız, ki ben çok bozmaya çalışırım yani. Hani çünkü müşteriye verdiğim zaman bunun bozulmaması lazım. O yüzden benim önümde bozulsun bu arkadaş. Garip datalar verin. İçine Çince atın, İngilizcenin içine Almanca atın, Türkçe koyun. Ne derler ona? Bir Türkçe sorun, bir İngilizce cevaplayın. Yani iyice onu bozmaya çalışın ve bu bozarken de her aşamada o promptlarınızı geliştirirsiniz. Her kırdığınızı bir sonraki promptun düzeltiyor olması lazım. Düzelte en son elde ettiğiniz prompt büyük ihtimalle bütün use case'lerinizi karşılayacaktır. Peki nasıl devamı? Devamı bu promotion. Pazartesi yayında datalarınızın hepsini BigQuery konsolunuz veya Google konsolunuz olmadan direkt alabilirsiniz Word'dan. Peki bu yeterli mi? Değil. Yani tamam, rank tracker datanız var. Tamam, ama bu her zaman her use case'i karşılamayabilir. Facebook datanız olabilir. Google Sheet'te başka datalarınız olabilir. Mümkün olduğunca bu data analizleri yapmaya çalışırken, LLM data analizi yapmaya çalışırken bilgiyi ve birikimi ya da data analizi yapacağınız araçları arttırmanız lazım. Bunun için de bir yazılımcı, bilgisayar mühendisi olarak söylüyorum, bana ihtiyacınız yok. Birçok tool var. Bunlardan biri Airbyte'ın bu bir görseli. Airbyte'da iki kaynağı bağlıyorsunuz, birbirine aktarıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki LLM'e ben bunu nasıl query'lerim? O da size anlatıyor ve bana ihtiyaç duymadan, şirketinizdeki benlere diyeyim, bilgisayar mühendislerine, onların işini azaltayım biraz. İhtiyaç duymadan, hep marketingçileri kovacak değiliz, biraz da şeyler kovulsun yani, yazılımcılar kovulsun. Onları kovarak bunları halledebilirsiniz. Çünkü artık bu tool'lar çok gelişmiş durumda. Bu arada bu tool'lar demin en başta gösterdiğim DDL dediğimiz o database'in yapısını da veriyor size. Yani onu alıp LLM'e direkt söyleyebilirsiniz. Benim Facebook'tan gelen verim bu. İşte atıyorum başka Google reklamlardan gelen bu deyip hepsini söyleyip bunları da bu şekilde BigQuery'ye attığınızı ve BigQuery'de çalıştığınızı anlattığınız zaman o hepsini harmanlayıp size çok güzel çapraz datalarla yapabileceğiniz analizler sunabilir. Sonu çok önemli değil. Bu kadar. Beni takip etmek isterseniz İren Saltalı. Teşekkürler.